Ai gua, cɛ ner in diaal, cɛ ner. Banɛ ma ba ka cuɔ̱ŋ, thaak dɔ̱ŋ kui̱ yɛ kä kɔn. Ŋot ɛ wä dɛr gua̱a̱ mɔ kä kɔ. Lakin ɛn, tɛkɛ message mi tɔt mi go̱o̱r ni wä bä lar jɛ gaari. Ciekɛ min dɔ̱ŋ cia news cia kä lim, dɔ̱ŋ cä bi jäny thi̱n. Wä kɛ kɛn kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw iti. Ŋäc kɔn ɛn gar kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn ji̱ kumɛ. Tin te kä wa̱a̱t. Tɛkɛ ti juɛt juɛt ti la̱t kɛ kɛn. So juɛt juɛt tɔ cikɛ result tämɛ wä dɔ̱ŋ. Anin cia liŋ kä lat kɛ kä social media kɛ liw. Ɛn wä wa̱a̱t ca käp ɛ pic. Ɛ ɣän ji̱n, share message mɛ. Kä min go̱o̱rä wä bi message mɛ bi share kɛ jɛ. Kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw kɛn kärɔɔdiɛn. Ɣän go̱o̱rä wä message mɛ bɛ cup gua̱th ti garga̱a̱ni riɛk thi̱n. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö dhɔl kɔn te kɛɛl kɛ jɛ la wa message mɛ la wa kuɛn kɛn ɛ ba liŋ. Message mɛ share, gua̱thni diaal kɔn la share thi̱n. Kä mi latdä nɔmɔ kɛ jɛ. Ɣöö yes, wa ca kɛp. Ɣän mɛ cä biɛt ni da̱ŋ rɛw iti. Tɛkɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti lat kɛ rɔɔdiɛn ɣɔnɔ. Kunɛ ilɛ biɛt kɛ ɣöö ɛ kä kɔn päl. Tämɛ garga̱a̱cni riek tɛ rɛw ti lätdɛ. Yɛn ciɛ maarä kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kui̱ yɛn. Ti na biɛtdä kɛ kɛn tämɛ ɛn ti ri. Tämɛ dhɔr cual laŋ ken ɔ. Lätdɛ ɣöö ci lɔc na tɛth kɛ jɛ. Jɛn kulɛ te juɛt juɛt kɔn lat kɛ kɛn kä wa̱a̱dä. Ku la wä nɛ message nan ba lar jɛ garga̱a̱c. Tämɛ mɛ bit naathɛ ŋäcnɛ ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. A ci yɛn wä ri ti kɔ̱kiɛn. Thuɔɔk pic kɛ gua̱a̱ bäär mɛ bi na thiec wä. Kä lɔw wi̱i̱ lɛ ŋu lɛl kä mɔ. Banɛ mɛ ciɛ lɔw. Cäŋ ɛ dan cia nɛn ca laŋ ken ca buk ɛ ri̱i̱th nhial. Mëë buk kɛ laŋ ken wa̱a̱dɛ jɛn center. Mëë buk kɛ jɛ kɛ kui̱ kä ɣöödi. Jɛn ɛ ci kulɛ tuɔɔk walɛ. Ku la wä nɛnɛ message nan go̱o̱r wä bä la̱r Garga̱a̱ ni riey jɛnɛn. Garga̱a̱ yɛn a group du ŋa̱c jɛn tämɛ Bol Makuei. Cɛ warɛgak ɛ cɛ gɔ̱r ɛ ci approve ci nɛy nɛn pan. Min go̱o̱r wä bä yɛ remind kɛ jɛ ɛ wä kɛ 1990. Wa̱a̱t ɛmɔ jɛn ɛ tuɔɔk ŋɔak thi̱n ni. Laŋ ken ɛ go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn la wä tuɔɔk yɔɔk. La guk. Ci ji̱n Garga̱a̱ ɛn wur cɔal i̱ Gatkeek To̱l ciɛ kulɛ go̱o̱r ɛ wä bi cuay kä laŋ kɛnɛ. Guɛc jɛ mëë ɛ bok ini. Jɛn ɛ tuɔɔk nyin laŋ kiɛn kɛ jɛ. Te ri̱kɛ nyin dɛɛŋ. Ci yɛn dhɔl min kula message rɛwdɛ yɛn dhɔl kɔn in te kä Padiŋ in tämɛ. Ŋa̱c jɛ bɛ dhil te ni ram kɛɛl mi te gui̱i̱ gua̱a̱mɛ. Mi ji̱ ram mi te kä laŋ ken ŋäcni nɛmɛ gɔaa. Kɛ ni̱n da̱a̱n rɛw iti mëë ci Garga̱a̱ ni riek mëë cɛ wä. Kɛ message dɛ mëë jɛn i̱ tɔ̱ kɛ mi cɔal i̱ wec kɔc kä kööbɛ. Tɛkɛ mi cɛ wä piɛth na kɛ dhɔr yualɛ Padiŋ. Ɛn dunia nɛ tɔɔdɛ ca wä ru kɛnɛ Gatkeek To̱l ciɛ. Mi ci la pay wä jɔɔc wä Riek Ga̱a̱c Ko̱o̱c cɛ pay Gargua̱n Gatkeek To̱l ciɛ. Go̱r kä wä dhɔr ba dä. Kä jɛ ruacdɛ ni cia liŋ kä wur cual dee ŋuth. Gar ma tekɛ nyuur ɛ wanɛ mɔ. Kä Padiŋ. Ca kui̱ni wä dee kä kap ko̱r ɛ gar kɔn ci duɔth rɛy rɛy kä laŋ ken. Kual wee a ca däk, wee a ci däk. Lakin mi tɛth ram mi ci lɔcdɛ tɛth ci mi te Garga̱a̱ ni riek. Kä nɛmɛ ram mi biɛ kap wi̱i̱dɛ bɛ thuɔ̱n wi̱i̱dɛ. Ram mi la yi̱ da̱a̱k guiy ɣöö nɛmɛ dɔ̱ŋ cɛ thuɔ̱. Cin tämɛ tɛ nɛy ti liɛŋä tɛ wurä mäth mäth kä rɛy rɛ̈ɛ̈kä Addis Ababa i̱ tɛ kɛ kɛnɛ Nairobi tɛ kɛ nyin malakiɛn ti la̱tdɛ. Ɛ nyin kunɛ kɛ cuŋni ɛn gua̱a̱th ta̱yɛ thi̱n. Cuɔr wi̱i̱ na bi confuse. Nɛmɛ ti na ko̱r. Thilɛ mi bä la̱r yɛ ɣöö leŋ wi̱c cä liŋ ɔ, thilɛ mi bä la̱r yɛ ɣöö leŋ wi̱c ci teti mɔ, thilɛ mi bä la̱r yɛ ɣöö ci ŋu teti, bia ŋa̱cni jɛ ɣöö cɛ tuɔɔk, yɛ cɛ tuɔɔk. Ku la ɣöö ji̱n Garga̱a̱, ŋäcni ɣöö kɛ nɛy tɔ bi li̱w walɛ tɔ, kä bi li̱w run ɔ. Ŋäcni ɣöö ji̱ responsible kɛ kɛ. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ji̱ responsible. Ɛ ji̱ responsible yɛn ɛ ciɛn tämɛ ŋa̱c jɛ ɣöö bɛ dhil te ja̱a̱ŋ ti la gar buɔr bi te gui̱i̱ gua̱a̱mɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Mi la wee cia ŋun, cia wur cia Riek Machar cia wä la kä ŋa̱t däŋ kɛ ɣöö ila wa tekɛ nyin ŋun dɛɛŋ. Bekɛ. Ŋun dɛɛŋ cia lar ɣöö cäŋ nan in jepɛ yɛn bor gɔaa liepɛ ni lo̱c. Kɔn a la ti la nɛy kɔn ɛ kumɛ. Mɛ dunun mɛ la yin a cɔl kumɛ mɛ. Bi gua̱a̱r bɛ ben. Ŋa̱c jɛ walɛ bia ben ciɛn tämɛ tɛ ruac mi a pay liŋ nɛ tämɛ lo̱n ɣöö cɛ bi gɔaa ɣöö bi raan rɔɔdɛ yuɔr gua̱a̱ mi keni detail kɛ kɔn liŋ ɛ gɔaa. Ŋa̱c jɛ bia mistake bia lɛl. Bia go̱r ɣöö bia laŋ ken bɛ bo̱. Ŋa̱c min ruac pay lat ɛ tämɛ kä bil pam liŋ nɛy kɛ ni gɔaa kɛn diaal. Ɣän kualɛ liŋ gɔaa nɛmɛ beginning. Ɛn Bor ciɛ cieŋ nhial. Kɛ ŋäcnɛ kɛ gɔaa ɣöö ti diaal ti ram mɛ tuukɛ ɛ kɛn gar Buɔr. Ku la ɣöö cɔc ɛ yuɔth. You have a choice. Mi wa i̱ wa ma gar Bar kɛ Dhɛl i̱ wanɛ nɛ, i̱ banɛ laŋ ken i̱ banɛ wä bö. Choice ɛ dunu. Kuɔ ci yɛn gaat kɔn nyuur kɛɛl kɛ Gargai kä ŋa̱t ŋa̱c jɛ tɛn ɛ di gui̱i̱ gua̱a̱mɛ. Ti nyuur kɛ jɛ kɛ Gargai kɛɛl Bor. Mi wee kän cia kɛ luek kɛ nɛɛkun ko̱o̱run cia kac bi kac ɛ i̱ kɔn i̱ thilɛ nɛy thi̱n. No. Kun nɛn nɛy tin kɔn la gɔ̱r yɛn kɛ. Nɛn nɛy tin gɔ̱r yɛn kɛ. Mi kɛ kɔn gar lɔɔkä. Nɛn nɛy tin kɔn gɔ̱r yɛn kɛ kä forum ni kɔn. Kän ŋäcnɛ ɛ ɣöö ŋa kɛnɛ ŋa jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ ŋa. Ram mi la da̱k guic jɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri dɔ̱ŋ i̱ ca defeat. Think again. Ku la ɣöö ruacdä mi di̱i̱t lar jɛ yɛn, especially Gargai mi la ruacɛ kɛ ji̱ mɔ ɛ ɣöö ji̱n diet wei. Mi la ruac nɛy kɛ ji̱ mɔ. Ku cieŋ ɛ do̱ny ɛ bi do̱ny kɛ ji̱ kä Padi̱ŋ cɛ proof. A wee ji̱n a wei go̱o̱ri jɛ a wee bɛ li̱w puc. Ɛn ta̱a̱ ca wee wur cual a Salva Kiir thil ɣɔw mi cual a accountability kä Jubɛ cɛ bi cop kä kɔn rɛy lɔɔkä. Kä cɛ bi cop kä kɔn rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri thil gua̱a̱c cɛ wä thi̱n. Ama tekɛ kä Mayɔm ɔ. Pan tɛk ruac mi cä nɛn kä wur cual Makal Kuɔl. Garɛ wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Amäni gat kɛ to̱l ciɛ cakɛ bi cɔl gua̱a̱mɛ i̱ bakɛ naŋ ko̱r kä i̱ li̱c. I̱ ba oil i̱ ba ɔ gaŋ. Oil i̱ kualɛ näkni kɔn. Kä lɛ wun Nuɔ̱ɔ̱r lɛ lɛ wee bɛ oil wä gaŋ. Ɛ tɛ nyuurä kä Mayɔm tɛ nyuurä amäni gat kɛ to̱l ciɛ pay wä ni ɛ pan i̱ ɣɔn ɛmɛ. I̱ ca thiec i̱ dee du mëë ci lar ji̱n ti kɛ 11,000 i̱ go̱o̱r nɛy ti cuɔp kɛ kieen i̱ bäkɛl. I̱ bikɛ wä ko̱r kä i̱ li̱c. Really? Mä ram thil mäc kä Jubɛ. Ɣän ruacdä jɛ bi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy diaal kɔn ci ben dee jiön yɛ thank you. Yes, wa ca käp. Kɛnɛ mɛ beginning. Ŋa̱r mi thil i̱ wee ca kä dɛp ɛ puc. Kä dɔ̱ŋ ci mi naan cɛ dee tuɔɔk. Thil mi cä liŋ thi̱n cɛ tëëdi ci ŋu tëëdi. Bä la̱r yɛ liŋ nɛy ni, mɛ cia liŋ yɛn diaal ɔ a ku cuɔ̱ŋ ni̱n ɔ. Ku la wee mistake bi tuɔɔk ɔ. Mistake bi tuɔɔk ɔ. Mistake bi tuɔɔk ba lɛl ɛ Gargai kɛnɛ gar kɛ kä Padi̱ŋ kuɔn tämɛ go̱o̱r jɛ lo̱ŋ. Ɛmɛ go̱o̱r Gargai ɛ lo̱ŋ, lo̱ŋ, lo̱ŋ. Ɛ laŋken. Laŋken nɔmɔ ci gaat ga bal di ŋuan cikɛ thuu. Kɛ wä ba dhil gaŋ. Cikɛ ji̱ nyirual kɛn kärɔɔdiɛn. La wä ben i̱ wi̱i̱ kiɛɛr kä köpɛ. Kɛ wä ba laŋken ba gaŋ. Ni ro̱l ciën da̱k kɛɛliw. Ɣän liŋ nɛy di kɔn lät yɛn kɛ. Nɛmɛ beginning. Thilɛ mi bä la̱r yɛ, yɛn nɛy diaal kɔn guiy kɛ kui̱ kä wä ŋu ci tuɔɔk, ŋu ci tëëdi mɔ. Banɛ ŋa̱cni jɛ wä cɛ tuɔɔk. Kä guɛc jɛ nɛmɛ jɛn beginning. Ku mistake ba lɛl kɛn gar Bor ɔ kɛn mi liɛŋä ɛn tämɛ pay lɛl kɛn kä Bil Pam. Ku pay kɛ jiɛn dolä. Cikɛ duɔl kɛ gua̱a̱th tɔ̱ nan. Go̱o̱rkɛ ɣöö ba kɔn confirm a ɣöö in general liɛn gat yual kuɔt. Ka̱n kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa tɛ mi ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ko tɛ ram mi ciŋ jiö cɛ ŋa̱rɛ kɛ ram mi ciŋ lɛ bi jiö ɛn tämɛ ka̱n ni kulɛ confirm. A ɣöö in kuɔt puɔ̱nydɛ ko kua wäl nyääk ni kuakɛ päl. Wäl nyääk tɛrɛ. Lakin gat yual kuɔt kula ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Tɛ ram mi ciŋ lɛ jiö ɛn tämɛ. Mama rupɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ dee te. Cɛ dee te guamä but ciɛ jɛ la mi kɛlɛ banɛ luɔtdɛ banɛ lɛ ji̱. Ku la wä ɣä ruacdä mi di̱i̱t. Ni walɛ kɛ thiaŋ yɛn nɛy diaal a gui̱ nyuakä kɛ cieŋ ni walɛ. Yɔk kɛ thiaŋ kɛ thok thiaŋ kä yɛ kä South Sudan. Ruacdä mi di̱i̱t wee Gargai. Wee Gargai mɔ bi teydi mɔ rɛy lɔɔkä mɔ. Ŋäcni ɛ ɣöö kɔn gaat ɛ tiɛni ti kulɛ ben kɔɔru. Bakɔ ji̱ hold accountable. Kɛ ɣöö duɔ̱ny ɛ wä duɔ̱ny kɛ ji̱ kä Padiŋ cäŋ i̱ ɛ jɛn bi li̱w kɛ dhɔl ɛ walɛ. Duɔ̱ny ɛ wä duɔ̱ny kɛ ji̱ kä Köpɛ i̱ tɔ̱ kɛ ɣöö i̱ wec kɔc. Ciɛ kɔc wec mëë no̱o̱ŋi. No̱o̱ŋni ni ɛ ɣöö bi wec bɛ bi da̱k. Ku la ɣöö kɔn bakɔ ji̱ hold accountable. Yɛn nɛy diaal kɔn ɛ guiy bä nyɔn i̱ thiey ɛ ɣöö message mɛ ciarɛ jɛ kɛ ɣöö gaat kɔn tekä Padiŋ ciɛ yɛn dhɔl kɔn tekä Padiŋ. Tëë ca moc mä cäŋ i̱ tëë ca moc kɛ dɛy ti kɛl kɛɛl cäŋ i̱. Ɛ kɛn yɛn the same White Army ɛ liɛŋä jɛ ɛn tämɛ ɣöö ri̱wdun. Amäni ram mi jiɛn i̱ luaak i̱ ca kä wä jakä kä Major General i̱. Tɛk ram mi dee wä kap la White Army ba wä jakä li̱wɛ. Ku la duŋ wä känä mɔ. Kä cɛ wä cäŋ in Gargai cɛ kɛ wä confirm. Ci ram mi go̱r wä bi na li̱w cäŋ nɔm. Ɛ mem duŋ wät a rɔɔdɛ lätdɛ banɛ lɛ jek kɛɛl walɛ. Ɣän dee jiöni yɛ thank you yɛn ɛ diaal kɔn ci ben. Ciarɛ jɛ message dan, but ɛ ji̱th kɔn a kä te jɛnä. Kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ kä wa̱a̱dɛ. But fully, ci kɛn ɛ decide ɣöö kɛn ti cual rɔɔdiɛn i̱ ji̱ kumɛ. I̱ bikɛ yiëë kɛ na rɛy lɔkä walɛ. Okay, let's see. Ani bia te mal. Yɔɔk kɛ thiaŋ, banɛ rɔ lɔ bi nyɔk update. Ani bia te mal.